Гьасанбала Мегьамедан хва Мамедов 1947 лагьай йисуз КцӀар райондин Аваран хуьре дидедиз хьанва. 1949 лагьай йисуз Аваран юкьван мектебдин ирид лагьай синиф, 1962 лагьай йисуз Бакудин муьжуьд нумрадин эцигунрин пеше мектеб, 1966 лагьай йисуз Шамахидин педагогрин техникум, 1973 лагьай йисуз Бакуда педагогрин институтдин азербайжан чӀаланни литературадин факультет, 1977 лагьай йисуз Москвадин хару сенятдин университетдин музыкадин теория факультет акьалтӀарнава. 1978 лагьай йисуз Магьачкъалада композиторвилин курсарани хьайидалай кьулухъ Гьасанбала муаллимди Забит Ризванов, Лезги Нямет, Шагь-Эмир Мурадов, Байрам Салимован гафариз 30-далай виниз маниярни кхьенва. Магьачкъалада Сейфулла Керимован редакторвилик кваз Гьасанбала муаллимди кхьенвай 10 манидикай тир са кьелечӀ ктабни чапдай акъатнава. 1979 лагьай йисуз СССР-дин тагьсил назирликдин рекьяй тарсар гунин цӀийи методар ва рекьер темадай кхьей диссертация 35 йисалай ахпа, 2014 лагьай йисуз кьабулнава. Ам педагогикадин илимрай философиядин доктор я. Алай чӀавуз Гьасанбала муаллимди Бакудин девлетдин университетдин Къуба филиалда, гьакӀни ПтӀиш хуьруьн юкьван мектебда муаллимвалзава. Ам гьакӀни чи республикадин тагьсил назирликдин лезги чӀалан тарсарин ктабрин эксперт я. Квез и чӀаван хийирар, играми килигдайбур, къе чна Алам ТВ-дин нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къенин чи мугьман муаллим, алим Гьасанбала Мамедов я. Дуьз лагьайтӀа, чун Гьасанбала муаллимдиз мугьман хьанва, Гьасанбала муаллимни чи гунугдин мугьман я. Гьасанбала муаллим, куьн атурай, рагъ атурай. Гьасанбала муаллим, гьар патарихъай агалкьунар авай инсан я. Гьасанбала муаллим педагогикадин илимрай философиядин доктор я, къенин адал лагьайтӀа. Гьасанбала муаллим, и педагогика лагьайла чи чӀавариз рикӀел гьамиша Макаренко къвезвайди. Ам Макаренкодин кхьенвай шейэр, игилани кумадан кардик тахьайтӀа, игила маса шейэрал физвайди я къенин йикъан педагогикада. Ва элди, халкьди вичизни сарфери шейэр жезватӀа, адакай гьи чӀурузватӀани истифада авунвайди я. Ахпа ахьтин хъсан шейэр амукьзавайди я, пис шейэр арадай акъатзавайди я. ГьакӀ хьайила Макаренко чазди совет педагогикадин къене тербия сагьедин кӀукӀ лагьай чӀал я Макаренко. Ахпа Шатайло лугьудай мадни са Украинадин алим туш вич, анжах практик я ма, тӀвар ван авайди. Кьуд вацра къене пуьтуьн орта мектебда дерсер чирнавайди вадаз. Вири аялриз, 40 районда вири гьахьнавайди университетриз. Вирини вадал. Тек са колледжда са кьуд къачунва. Яни ам ада педагогический проза кхьенвайди. Макаренкоди педагогический поэма кхьенвайди. И поэма тербия сагьедиз уйгъун шей я. Ахпа гьахьтин и проза, и прозадиз, яни талим сагьедиз уйгъун шей я. ГьакӀ хьайила ахьтин абурун хъсан жигьетар къенавайди я, къе стулдалди туна, гьарада гьам чпиз са чешне гьисабна менфят къачузва. Лап хъсан, Гьасанбала муаллим. За са шей лугьун хьи, играми килигзавайбур, Гьасанбала муаллим къенин юкъуз чи Азербайжан Республикада чирвилерин назирликда тарсар ганар акъудзавай эксперт комиссиядин кьиле авай кас я, эксперт я. ГьакӀ хьайила, чи республика кьилди хьайидалай кьулухъ, чи республикада лезги чӀалал тарсар гузвай чӀал квез виридаз лап хъсан чизва. Анжах тарсар гьикьван гузватӀани, къенин йикъалди икьван чӀавалди акъуднавайди, завай хьайитӀа, сад лагьай, кьвед лагьай синиф патал кьве ктаб я авай, тушни? Ктабар авач. Гила гьа ктабар гьазурвилер аквазва, вучиз лагьайтӀа, чаз, заз Гьасанбала муаллим чавай ван хьайиди я, хайи чӀал чир тавуна, маса чӀал чирун лугьуда, экъвез-экъвез чир тавуна, балкӀандал алаз куьн лагьай чӀал я. Балкандилай ви цӀалди ваъ, экъвена хизди шулда. Ушинскийдин гаф я, Ушинскийдин гаф я, лап хъсан. ГьакӀ хьайила и жи лезги аялри жи девлетдин чӀал хъсан чирун патакай кӀвекӀвен-кӀвекӀве жуван хайи чӀал чирна кӀанзава хьи, девлет чӀал чир жен патал, хъсан чир жен патал. И завай хьайитӀа гьада гъавурда кьунва и кардин. Гьавиляни тарсар гунар акъудун патакай кардик акатнава. Комиссия кӀвалахзава. Куьнни гьадан эксперт хьиз, куьне са малумат чакван жи килигдайбуруз хьи, им гьи чкадал алатӀа, мус акъатун мумкин я, гьикӀ я. Са хъсан ам я, суал я. Значит, зун и кӀвалахриз чими кьван мукьвал я вичизди, чунки абуру меслягьат авунвай хьи, и президентдин мультикультурализмдихъ галаз алакъалу яз, ибуру саранжам гана. И саранжам гайила кьулухъди тагьсил назирликди ам кьилиз акъудун патал са гьажим кӀвалахар ава. И халкьдин хийирдиз, и жи тагьсилдин хийирдиз, о жумладан жи лезги халкьдин хийирдиз кӀвалахар. И кӀвалахрикай эн вилик галай кӀвалах чӀехи я, аслу я. И чазди тарсар гунар акъуддай ихтияр гана. Икьван чаз кьве синифдиз акъатнавайди я. Гьабурни мутахассисри гьикӀ лугьудай тир, специалистри кхьенвай туш, ихьтин ярамчихъ хьанвай кӀвалахар я. Зурак кӀвалахар. Зурак кӀвалахар я, зурак кӀвалахар хьанва. Ахпа ахьтин, зун исятда абуру экъвена жагъурна чун конкурсдал хкяна, лезги чӀалан гьи месэлаяр аватӀа, вири месэлаяр назирликдин адалди, хетдин рекьелди, вири зал гьавала авуна. Значит, чна вуч авунва? Чна лезги чӀалалди куррикулумар гьазурна. За чаз яб гузвайбуруз лугьун хьи, Азербайжанда Болония тагьсил чирвилерин системадиз фенвайди я, гьакӀ хьайила мектебрани куррикулум система. Куьгьне программайрин алава галазма. Яни чаз чизвай и совет система туш им, им чара маса система, маса программа я, куррикулум система лугьузва чна. Яни куррикулум системади гила специалистриз хъсан чида ман. Эвелан программа я, программа анжах содержаниедизди, мазмундиз аид тир. Гила куррикулумда гьа программа содержание ва содержаниеди инсанди яратмишзавай кейфиятар вуч ятӀа, гьам я, кьведни санал. ГьакӀ хьайила ибуруз куррикулум лугьузвайди, рехъ лагьай чӀал я ман. Гьа куррикулумарни чна гьазурнавайди я, кьиле зунвайди я, къул чукӀуна чун я. Ва назирлик кьабулна уже, ида базада чна тарсухар кхьин, яни тарсар гана кхьин меслягьат хьанва. Тарсар ганайрикай чазди мици халкьарилайни пара гьуьрмет авунва, чазди гьукуматди 10 лагьай синифдал кьван жуван дидед чӀалалди тарсар гудай план тестикьнава, гьа тарсар гузвай пландиз гуьрени тарсар ганар акъудун ва тарсар ганар методик абур авайди ктабар. Гьабур галаз санал кьуна 18 ктаб акъудун ихтияр ганва. Исятдани гьа вазият гила им ихтияр гана. Гьасан муаллим, цуьк гаф атӀун, къачу тахсирдилай. Са шей лугьун за, са арада ихьтин меслягьат авайди хьи, чна гила ийизвай и тарсар ганар жи графика дегишарна латин графикадал ийин. Ахпа са хейлин Самур милли меркездик кхьена, ахпа мадни жи зиялийри и кӀвалахдик кхьена, гьам чун авай и кирилл графикадал амукьнавай тир. Къенин юкъуз гьикӀ я и гьал? Исятда, значит, са и гафунин вилик пад ам хъийин, рехъин. Значит, гьада галаз санал назирликди ганвай ихтиярар къене, садни и тарсар гудай муаллимар гьазур хъийин. Гьа месэлани ава, гьакӀ хьайила ахьтин чна ресурсар за гьазурайди я, кьабулна исятда чна вири 72 адан мектебдин лезги дилин муаллимар чна имтигьандиз желб хъувуна, абур акъудна гьазурна. Ва гила чна бир курсар ахъаюн гьа месэла язва. Исятда чуьнелай алфавитдин суьгьбет хьана, има чимил кьван къал галай месэла я, квез гуьре. Сад лагьайди, лагьана хьи, им дегишарна кӀанзава. Чна лагьана хьи, чна кьуд ктабдиз рей ганва, муьжуьд ктабдин, аман галазди, методик ктабарни галаз муьжуьд ктаб чна гьазурнава, ма, азият чӀугунва. Гила цӀийиз чкӀайла ибур чна идаз дегишарун, има са зегьмет я, има са гьукуматдин пул я. Ахпани кьвед лагьай патахъай ида академик чӀал, има кирилл алифбадин кьилел фенвай. Жи орфография абурун къене, словарь къене, лугъатрин, гафарганрин къене, и гафар уже гьа адаз тамашна орфограмма алайди я. ГьикӀ им дегишарайла ахьтин орфограммаяр вири чкӀин хъийизва ина. Самбал муаллим, ша гила чун хквен и тарсун ктабрал. И тарсун ктабар гила акъатин хьанани тахьайтӀа, и къведай кӀелдай тарсунин йис паталди, тахьайтӀа мад амукьнавани? Везият икӀ я хьи, значит, ина има 2017 лагьай йисузди президентдин фермандалди жи чирвилерин назирликдизди тапшуругъ ганвайди хьи, жи гьисабуналди тӀимил гьакӀ лугьузва, чна асайла хатӀлар гьалахьди, а чӀалал гьакӀ жезва. Халкьарин чӀалалди тарсар гун ва и тарсар вири кьилелай кӀвачел виридаз тарсухар цӀийиз хьайила, тарсар гана цӀийиз хьайила акъудин. Им къарардиз кьабулнавайди я. Ва гьа чӀавузни тендер ни удмушнаватӀа. Тендерда гъалиб вуж хьанватӀа. Гъалиб вуж хьанватӀа. Гьабуру ктабар акъудна нашриятдин муайян хьана. Гьадан ча хьанвани абур, Самбал муаллим? Гьабур гила ганва, гила зун, демели, абуру элан ганва хьи, низди эксперт жез кӀанзава, низ вуч жез кӀанзава. Гила зун Цуь эксперт хьана. Хьана, хьана. Гила зазни и ктабар атана, сад лагьай, кьвед лагьай, пуд лагьай, чна ибурузди рецензия гана, рей лугьуда, чна рей гана. Ахпа ахьтин парабур элкъуьрна кьулухъди кятӀ ийизвай кӀвалахар пара ава, ва пуд сеферда элкъвена. Гила абуру чпин эхиримжи вариантда дуьзарнава. Анжах мадни дуьзвал амачтӀани, гила чара авачтӀа, вуч аватӀа чна гьам чапна кӀанзава. Гила назирликдин разивал ганва хьи, ам чап жезва. Анжах чап хьунизди са месэла, чи галкӀанвай месэла алама. Ибуру жи гьарфарганди кятӀ ийизвай кӀвалахар мицибур ава. Заман, са и арада суал хгунзава ваз. И жи алфавит разивилиз атана тир хьи, латиндал амукьда, ам кириллдал амукьда лагьана. Эгер латиндал элкъвена тахьайтӀа, кириллдал аламани? Ва исятда, и чап жезвай ктабриз. Исятда чап жезвайбуруз чна кириллдал ам ганватӀани, гила месела рецензия кириллдал ганва. Гила рецензия кириллдал ганва. Сад лагьай синифдин ам хтанва заз, ам за рей тагана кьулухъ элкъуьрна. Отказна за, ракъана хьи. Вучиз рей ганач? Рей вуна ганач хьи, абуру латин, адаз латин алфавитдиз элкъуьрнава? Ва алфавитдиз элкъуьрнава, сад лагьай синифдин ктаб гъана зи вилик ракъана. Зани авай шейэр сягьвер гана, гьарфарин чпин дуьзвал авачир, яни интерференция яратмишзавай абур ава, гьакӀ хьайила чна ам кьабулнач. Къе? Гьасан муаллим, и латин графика ни кьабулнава, гьина кьабулнава, гьикӀ кьабулнава, гьадакай малумат авазва? Малумат икӀ я, чунки вири жи вилик галай кӀвалахар я, чна гъил кутуна ийизва, чунки чна исятда жи чирвилерин назирликда авай лезги галаз алакъадар, лезги чӀала галаз алакъадар вири кӀвалахар, зун кутуна вири ийизва, чна куррикулум кьабулнава, чна лезги муаллимар имтигьанрай хкуд хъувунва, ва абуруз сертификатар ганва, эгер и тарсухар акъудзава чна, тарсар ганар акъудзава чна. Ибур вири чна яваш. Ва и тарсар ганар исятда кириллдал акъудзавани, латиндал акъудзавани? Исятда решение кьабулна хьи, къарар кьабулна. Тапшуругъ гьадакай ибарат хьанва хьи, ибур латин адал акъудай, графикадал акъудай. Бес и латин графика ни туькӀуьрнава чаз? Латин графика, ибуру, демели, са чӀавузди азербайжан чӀал, у жумладан лезги чӀал, латин графикадал хьанвайди Услара девирда. 38 лагьай авачни, алатай асирдин, 1900-ни, са чиз, 1928 лагьай йисуз. 28 лагьай йисуз, 38 лагьай йисуз кьван, и сара чазди фенва и адал. Гьа, ам алфавит хтана, кьве гьарфин вуч ятӀа дегишарна, дегишарна, гьадал галаз чна чапзава. Гьазур кьабулнавай шей я, чӀалан комиссияди кьабулнава, девлетди кьабулнава, ва чун гьадаз алат хъийизва, садежа алатун паталани чна Азербайжандин абур вири алуднава, кирилл алифбадиз. Чна, у жумладан чи ана Азербайжанда яшамиш халкьар ибур ятӀа, вирин чна гьадал алудзава. Им гьукуматдин ам я. Гьасан муаллим, завай хьайитӀа, им дуьз кар туш, ну, гила ам акъатрай, чна тамашда мад музакира гьикӀ жедатӀа, ам гьикӀ кьабул жедатӀа, вучиз лагьайтӀа, халкь кьве уьлкведа уьмуьрзавай халкь гьакӀ ятӀани сергьятра кьве чкадал пайнава, исятда чи графикарни чара хьайитӀа, икӀ хьана хьуй, чи чӀални чара жезвайвал я. Бес идан месэладиз абуру гьикӀ лугьузва, халкь кьве чкадал пай жезва. Гила хьи, има сияси тереф я, лугьузвай шей сияси тереф я. Сияси терефни икӀ хьи, чӀал вични сияси категориядай шей я. Чуьнки а чӀал вич хьун, чӀалал гуьре формалашмиш хьун, кьабила, тайфа, халкь, миллет лугьуз къвен ва миллет хьайила кьулухъди, миллет вичизди истикьрар лугьузвайди мад адазди. Гьада вичиз гьукумат твазни кӀанзавайди. Гила чун икӀ хьи, чун вири санал кӀватӀ хьана халкьар, кӀватӀ хьана чун чаз Азербайжан гьукумат твазва. Сагълам шей хьи, са суал гун кӀан. И Азербайжан Республикадин илимрин академияда лезги чӀалал машгъул тир ксар авани, авачни? Валлагь, ана чаз эвел бирни хьайиди. Са чӀавара Шемседдин Саадиев рагьмет хьуй авайди, гьабур Кичибек Мусаев авайди, Мевлуд Ярагьмедов, ибур авайди са берда завай хьайитӀа. Валлагь, исятда ана функция заз гила икӀ чизва хьи, чна бязи месэлаяр гьялдалахъди, за лагьана хьи, за лагьана и месэла лагьана за, им илимди гьялзавай кӀвалах я лагьана за. Има инзибатри рекьер жедай туш, бес чна запрос гун аниз, яни жи Несима тӀварцӀигелай институт авай, чӀаларин институт, чӀаларин институт авай я. Гьана мутахассисри ацукьрай, месэла гьялрай, и элифба гьина хъийин чна, гьина вуч хъийин, къе Усларал нихъди шумуд йисар алатнава, асир алатнава, виш йисар алатнава. Къенин юкъузди Услари икӀ лагьанвайла чна хъийин дуьзгуьн къвезвач хьи. Чуьнки исятда са шей садлагьана отказ жезвач хьи, жи лезги чӀалан фонетика, фонемрин систем, жи гузвай алфавитди, яни чна хафала гузвай, чна тахьайтӀа гьарфар гана лугьузвай, вуч лугьузвай, ада жаваб гузвач. ГьикӀ лагьайтӀа чаз 76 ван ава фонем. Ва чагди 55 гьарф твазвайди. Адетя маса уьлквейра, месела чун, ингилис чӀала, 26 гьарфинал 44 сес къачузвайди я. Ван къачузвайди. Ва идалди им ийизвайди. Ва чна, эгер илимдай физвачтӀа, авурда акъвазвачтӀа, лап примитив формада тамашна кӀанда хьи, ингилисри вуч авунватӀа, виликдай ам, там ам, чна гьа са авун лазим я. Заз икӀ чизва. Гила амукьзава хьи, им алатдачни, им гила зун экспертизадиз зи гъилевай кӀвалах туш. Ам ни ятӀани тестикьна, меслят аквазватӀа, гьакӀ хьана кӀанзава. Гила улабилар гьим ятӀа, им чна малумат ганва, чна чинеб ийизвай кӀвалах туш. Ихьтин вилик-кьилик галайбурун чна, Дагъустан патан, и патан суьгьбетник гьикӀ авуртӀа къачун чна меслятар, мажмуаяр авунва, ва меслятрин нетижаяр за хтана, чап са чкада лагьана. Гила абуру вуч къарар кьабулдатӀа, залай аслу шей туш. Хьурай, Гьасан, чун идан гъавурда кьуна, Аллагьди рехъ гайитӀа, чна и кар дуьньяда чун мад сеферда хквен хъийида, вуч лагьайтӀа чаз чизвач, ана гьикӀ жеда, вуч жеда. Ну, вуч хьайивал жеда ман, чна тамашда, ахпа меслятар хъийида чна. Гьасан муаллим, гила чна гьикӀ фикирзава, и чна и кьил кутунвай и кӀвалахри эхирда са нетижа гьикӀ жедатӀа ярабалда? Дуьз жедатӀа, тахьайтӀа жи вилик мадни маса сергьятарни акъатдатӀа? Ва икӀ я, са шей башламишнаватӀа, са кьил ганватӀа са кӀвалахдиз, ну, а кьилни гьи ятӀани пис я, хъсан жезвайди я. Ахпа лагьайтӀа хьи, вуна гьи кӀвалах ятӀани, гьи ятӀани виликди часпар галачиз, амма авачиз лугьузватӀа, аман жезвай шей туш. Чуьнки акьуллубурни авайди я. Акьуллубур хьи, терс патахъни истифада ийизвай кӀвалахзавайбур авайди я. ГьакӀ хьайила гьаралда чна кьунвай кӀвалах са тарихи кӀвалах я. Яни чна жи халкьдин, къадим халкьдин къенин юкъузди чна урусрилай авуна регрупп гузва ман. Вахана? И чавай хьайитӀа, Гьасан муаллим, и жи и чӀала авай и чарабурун окончание лугьузва чна, шекилчи лугьузва азербайжан чӀалал, чна абуруз ипри лагьанва ман. Ипри, дуьз къвезва ман. Ипри, вучиз лагьайтӀа ипри гьа баланс хьайи шей, чи гафунин кьулухъ къвезва, гьам. Аслинда абурузни чна са гаф сими кьван вилик фена, ипридик, шекилчидик мицик калтук тавуна, гьа аффиксар лагьайтӀа жезвайди. Хьурай, аффикс. Чуьнки им термин я ман. ЧӀала авай термин. Чна икӀ лугьун, и чара чӀалара аффиксар галаз атанвай гафар. И чӀала амукьайтӀа хъсан яни, акъатайтӀа хъсан яни? Ва эгер чна абур кьве жуьре категориядайди. Чна гьар гьа са гаф, са гьи ятӀани гаф кутадайлахъди, чна назарда, чна фикирда кьуна кӀанзава хьи, а чӀал ассимиляциядик акатзавай гьи чӀалан гаф ятӀа, ам кутуна кӀанзавач чна. ТахьайтӀа аффиксар туна кӀанзавани, туна кӀанзавачни, за гьам лугьузва, жала чӀалай жуван аффиксар, гьелбет, ва. Жуванбур лугьузвач за. Гьа, маса, за лугьузва, атанва мыш, миш, муш, муьш, сыз, сиз, суз, суьз, лы, ли, лу, луь, ный, ский хьтин аффиксар жи чӀалай атана гьахьнава. Ибур галачиз чавай жез чӀехиз аквазва сад лагьай нубатда. Ва, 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 чида. Гила чун гьикӀ лугьузва, гаф вич, гаф. Аффикс флан, флан дуьзар галаз тавунмаз. Адан основной корень авайди я, чун дувулар лугьузва, ма тушни? Пун. Пун, адан аллаза. Дувул ам я, пун, таран чизва ман, дувул тӀам я, пун гьатӀана ги, тӀалал кьван. Чна диб лугьузвайди, гьадалай кӀаник пара чӀуз жи терминар вичиз дуьз къвезва чи, гьабур дуьзарна кӀанзава. Ахпа къвезвай гаф авач чна къачузвайди, чна гафар къачузвайди. Гафар къачудайла, анжах дуьзарзавай окончание риве, окончание гъун лазим туш. Гьадакай на живу окончание галкӀан дуьзарна кӀанзавайди. Окончаниедал жезвачтӀа, вуна а гаф гафун галазди синтактик рехъ авайди, ма икӀ, гаф гафуник къведа сложный жедай гаф. Чна жи лезги чӀалан ада къене агглютинатив чӀалариз акьван ягъун туш. Жиди флективдини кьведа юкьвална. Яни, садбур ава хьи, флектив квекерал дуьзарзава. Къетнерзанлай катиб, китаб, шиир. КТБ. КТБ ида квек. Садни ава хьи, месела чун тракторчу, фланчу, атлы, флан шекил чирал дуьзарзава. Жиди и кьведан юкьвал. Парадин и патаз мейил. Чна лугьузва гьа гафар, галкӀурзава, кьуд рехъ авачни и чӀал, гаф ярамишда. Абурукай эхиримжи рехъ ва чна гьадал авуна кӀанзава. Фонетик рехъ я, морфологи рехъ я, шекил чир галаз къвезвай рехъ я садни галаз. ГьакӀ хьайила чна жезмаз кьван лезги чӀалаз хас вуч ятӀа, жи диде-бубайри гаф яратмишдай гьикӀ атанватӀа, гьакӀ тӀвакӀ чна тарихи грамматика лугьузва азербайжанлийри. Гьам я. Тарихда икӀ атанва, гьам чна гьа рехъ давамарун, вирида хъсан перспектива, ви чӀал михьи жеда, вун ассимиляциядиз фидач. Гьасан буба, мад са шей хабар кьазва. Мисал яз, завай лугьуз жеда фольклор гаф ма. И фольклор гафуна лудалай кьулухъ чна къенин юкъуз кхьидай береда литературный чӀала мягкий знак эцигзава. И фольклор гаф чавай гьа мягкий знак а лудалай кьулухъ эцигнавай жи чӀала герек яни, герек туш? Гьа, герек туш. А мягкий, адазди, мягкий знакдиз урусдаз вичин функция ава. Ада мягчатзава. Чазди а мягкий знак чӀал чи мягкий авун патал туш. Мягкий авун патал чна лудин, месела чун, стал жедани, стал жедани, яни галайди галачирди. Им чазди ахлу авач, ада функция вуч я. Чна ишаратдик истифада ийизвайди. Квез истифада ийизва чна ма, чна жи лезги чӀалан гьарфер ава, гьарфериз ваз чизва хьи гьар гьарфинизди пуд вариант ава ма къерехдик. Дуьз вич, гуьжлу ама, тӀарамди, садни бушди. Чи жи чӀалал гьатӀа ма, хъуьтуьлди ма, тӀарам. Месела, им чна кӀ-дал дуьзарзаватӀа, им к ятӀа, ида к-ни ава ма, к-диз к-ни ава. Ни им пуд физва. Чаз пуд гьарфина кьуд дат къвезва, яни венцин яргъивилимси мичи. Анжах и чна инал лагьай гаф, и адаз аид я, хъуьтуьлуниз. Ам чна ана тун паталай лагьана кӀанзава чна нефть я, анал мягкий знак хьана кӀанда, кӀандачни. Чазди ана мягкий знак хьайитӀани, тахьайтӀани, ада чазди фонемдин функция гузвач, яни гаф дегишизвач. Месела, чун сенед, сенедлери гёстерзава, яни азербайжанлуди. Сенед я, д. Ахпа лугьузва хьи, асил, ана сенеди юхди хьи, сенеди. Кьведан т лугьузва чна. Анжах има д я, сенед я, цӀийи манадин гаф я. Амма машин, уже им фонем. Чна гьакӀ алахъда, жи фонем вуч яратмишзаватӀа, венци вуч аватӀа, гьам дуьзарун патал чна шикил я, на лугьузвай суал авачни? Им чи чӀала авай фонемрин системдин къене ишаралар. Чна лугьузва хьи ишара, мици беди транскрипция физва. Бейналхалкь къене транскрипция. Транскрипция декьикь лугьун патал, фонем патал туш. Уьмуьмиятда гьи ван ятӀа, мицидилай разница аватӀа, ацӀан разница гана кӀанзавайди шикилда. Чаз гьакӀ лагьай куь ихьтин ятӀа, амма гьакӀ лагьай, вуна гайи суалди зун гъавурда кьазва хьи, ада функцияр къачузвай, амма уьмуьмиятда ихьтин са къайда авайди ма, на вуч къачузватӀани, на кӀвалин къене авачир шей къуншидиз гъизватӀани, на вини кӀвализ дуьзарна кӀанзавайди ма. Я къачунвай гаф, эвелан-эвел вуч чаз эксик исятда, жи ада, лезги, ада филологияда. Чи къене лезгидин специфика авани, гьадан къанунар там кӀвалахна куьтягьнавач. Яни ам кӀвалах ийида жи гъиле, чаз гьи гаф атайтӀани гьа сятда лугьузва чна ма, чан ам фонем туш, чна гьакӀ алахъди, жи ипри туна кӀанзавайди инал, жи ипридиз къвезвачтӀа, чна гаф авайвал тазва, авайвал термин къачузва. Термин къачунин къайда, алгоритмди гана ава за. Термин, эгерлер гьина ятӀани ярам чкӀанватӀа, уже пуд-кьуд уьлкведа фенватӀа, яни ассимиляция алаз чир уьлквейра, на мавал къачуна кӀанзава. На лагьана кӀанзава. Гьасан буба, мад сеферда за и суалдал хквен хъийизва, и мехъ-гезинай хъуьтуьлвилин лишандал. И хъуьтуьлвилин лишанда, хъуьтуьлвилин лишан чна х гьарфинин кьулухъ эцигайла хьуь жезва. К-дин кьулухъ эцигайла кьу жезва. Г-дин кьулухъ эцигайла гьу жезва. Им чаз чизва ман, сана хъуьтуьл жезва, сана кӀеви жезва, ам ич. Идалай гъейри, месела, и л-дин кьулухъ, месела, фольклорда, культурада, л-дин кьулухъ эцигайла, ида гьи гьарф гузватӀа, гьикӀ гъавурда чна гьа чӀавузди и азербайжан обычный чӀал. Чна гьада гаф гьахьиз чирна кӀанзава. ГьикӀ? Месела, ку, адаз аквазва хьи, и мехъ-гезинакдин ина функция авач. Фольклориз. Им санал мехъ-гезинак туртӀа фольклор я ман, им тахьайтӀа маса шей жезвач хьи. Абуру гьакӀ хьайила мехъ-гезинак гадани артух вичиз кутада кӀанзава. Вичин фольклор кутуна. Чна гьа рехъ фейи лазим я. Анжах гила чӀур вуч жезва? Им уже филологиядин аспект туш, игил педагогикадин аспектда жезва. Психологический жигьетдай, и аялди рус мектебар кӀелзаватӀа, ида иналди фольклор кхьенватӀа, лезги чӀалани ам галачиз кхьидайла хьи. Ам галачиз кхьидайла уже психически ада адаптация жезвач адаз. Вахна? Бес азербайжан чӀал кӀелзавайбур вуч авурай? Эгер азербайжан чӀал кӀелзавайди фольклор тек авач. Фольклор гаф авазва. Я, ава я. Гьана мехъ-гезинак авач. Мехъ авач. Эгер и лезги чӀал идаз и фольклорда мехъ-гезинак акурла, ида фикирдачни мехъ-гезинак цвен патал ина лагьана? Гьа, эгер икӀ я ман, гьакӀ хьайила хьи кутунвач ман. Инвай лезгиди кутуна кӀанзавач. Инвай лезгиди кутуна кӀанзавач, анвай лезгиди кутуна кӀанзавач. ИкӀ чаз кьве къайда жезвачни? А, ша, зан гьам лугьузва. Бес из вучда чна? Эгер и алгоритм гьадан паталай я хьи, чна ийизвай суьгьбет чик барид. А патазди кьве шей тенденция ава. Сад гьукуматдин тенденция ава. Адаз кӀанзава хьи, и пад русский хьурай вири. Урус чӀалаз элкъуьрай. Урус чӀалаз элкъуьрай. Яваш-яваш мектеб ва школа лугьурай, синиф ва класс лугьурай. Гьабурун интерес гьам я. Бес ина, месела, чна лугьузвачни графика дегишарун вариантар ава. Гьанан гьи ятӀа интересар авачтӀа, чаз аквазвачни бе? Аквазва. Вахна ваз. ГьакӀ хьайила чна. Игил за лугьузвайди вуч я гила. Чна гила чун акьван, ам хьана кӀанзава хьи, гибкий лугьун чна. Хьана кӀанзава хьи, чавай а гьукуматдин, и гьукуматдин арада юкьван рехъ хьана кӀанзава. Гьа юкьван рехъ гьикӀ хьана, гьина гъи гьа юкьван рехъ. Гьам ни авуна кӀанзава. Сетера башламишзавай шей авун, чна масакӀа гуьзлемишун лазим туш. Яни чаз девлетдин структураяр авач и сагьада. Яни са комиссия авач хьи, кьве патан бейналхалкь комиссия, ацукьна яда, им хьана кӀанзавайди. Вун алим, мицид къверна, им авач чаз. Исятда чун воздухда ава. Ва чна и юкьван рехъ кьун патакай квекай менфят къачуна кӀанзава, никай менфят къачуна кӀанзава, вучна кӀанзава? Элинди вичикай. Яни чна тамашна кӀанзава хьи, и инглисри чпиз 24 гьарф ава. А и бес гьикьван ванер авайдаз? 44 ван, 44. Яхши, ида им гьикӀ кутунина? Гила чна суал гузва. Фонетика гаф кхьизва ада. Инглисди. ГьикӀ кхьизва? П, яни гьарфералди. Ахпа пуд ласур гь кхьизва чна, п-дин гь-да ф гузва ван. Идаз ф гьарф авазва. Ида фонетика кхьизвач акӀа. Ида икӀ кхьизва. Фикир гана ваз? Яни имани п-ни гь галкӀурнавайди им гьарф туш. За гъавурда кутаз кӀанзава хьи, и за дерслик кхьидай авторар. Эши куьне 45 я 45 гаф гьарф кхьенва. Гьарадазни са югъ ганва куьне, гьафтеда авай са сят аваз. 45 гьафте хьана кӀанзава. Вуна иса им январдал кьван куьтягьна кӀанзава, липа куьтягь хьана кӀанзава хьи. Инани адан 32 гьафте я, за 32 гьафте я, зурпе 16 гьафте. Ваз 16 дерс я авайди. Вуна и 44 гьикӀ гуз, 44 гьикӀ гуз вуна, я 45 гьикӀ гузва? Гьа, бес вучда кьван чна? Я им гаф туш хьи. Инглисдик зан ахъайна шад пуд лагьай синифда ама интернетда. Инглисчни гьикӀ ганва? Инглисчни кьве-кьве гьарф ганва. Вични пара маралаз зун акъвена кучундиз хьи, интересный. И кьве-кьвед ганвайбур ава, именно сад-садан амачни зиддият. Ида къанун ида гьиз. Гьабур кутуна. Эгер за суал гузва хьи, куьне и гьарфер авачни гудайла хьи? На а гана, ахпа нахъда ада р гузва, а мици лезги дилди, месела, а ласур н гузва, вичиз икӀ гузва куьне? Вичиз сад лагьайбур гана кӀан, сад гана Гьасан буба муаллим, аквар гьалара жи чӀалан винел кӀвалах пара ала. Пара ала. Са гунугдин ихтилатар тушиб. Ва, ва, чна са рахаинди кӀватӀ хьана исятда чна Фейсбукрик хьана истифада авуна кӀанзава. Менфят къачуна кӀанзава. Чна гьабур кӀватӀна, кван гьа патан фикирни вуч лугьузватӀа, Азербайжанда са гаф ава, делиден doğru haber. Гьана чаз бегенмиш тушир инсанар ава, гьадан са акьуллу гаф лугьун мумкин. Гьабур кӀватӀна вири саналди, чна гьа комиссия формироватьна, ана ви гафунилай лагь, зи гафунилай лагь, аман лагь, эхирда ийизвайди вуч я, и абурун диалектрин парад гьим ятӀа, гьадал уьклемиш хьана кӀанзава. Эгер чаз къазунзава, гудзава, падзава, чӀатӀугъунзава, и гафар вири аватӀа, чна абурукай гьим кьатӀайтӀа чӀавуз, чна и чӀалан диалектар авачни, гьам гьим пара ятӀа, чаз ида рекьен лагьана кӀанзава чаз. Ахпа чи халкь умуми жезва. Заз вуч лугьуз кӀанзава, Гьасан Бала муаллим, куьне, заз чизвайвал, Москвада музыкадин рекьяйни кӀелунар авунва, ахпани хьизда, гьадалай кьулухъ куьне Магьачкъалада композиторвилин курсарани хьанва, ахпани хьизда куьне са 30-далай виниз маниярни кхьенва, абурукай са кьуд-вад мани, адани Магьачкъалада авай манияр кьабулзава, худкомиссиядай акъатнавазва. Композиторвални галазва куьн. ГьакӀ хьайила, къенин къан жи и манийрин, жи макьамрин гьалар квез гьикӀ аквазва? Валлагь, амани халкьдин медениятдин са сагьа я ман. Чуьнки чӀал асас куьлег галай чка ятӀа, куьлегдин са пайни гьадахъ галайди. Яни халкьдиз халкь хьун патал пуд лагьай меденият шарт авайди. Демели, кьабиладиз чна са чӀал ятӀа шарт, тайфадиз чӀални чир хьана, арази бирлик лугьузва ман чна адаз. Ахпа адаз халкьдиз жуьре и кьвед лагьай кьилди медениятни авайди. И медениятдин кьилин тухузвай ама сагьа музыка я. Чуьнки музыка виридан виликди халкьди кьабулна ва вичин фикирар адал жезва. Гьелбетда ки, и яратмишунрин темади ки, исятда парабур лугьуда ки, гьи алимдин кӀвале хьайитӀани, низ ятӀани я скрипка ава, я чуьнгуьр ава, я са шей ава. И са дериндиз фейитӀа, гьич тахьайтӀа кӀвале авачтӀа, са ни ятӀани кӀвале фена язавайди вичин шей ятӀа ман. Зун жаван тир чӀавалай кьулухъди и сагьеда хьайиди я, Забит муаллимрин девирда, Нямет муаллимрин девирда, за миниатюр театрдин музыкальный отделда кӀвалахайди я, жи халкь адан яратмишунрин кӀвалин. За гьа сенедарни алазва, лазим хьайитӀа ам я. Ахпа ахьтин, за кхьей музыкаярни газетриз акъатнава, генжердиз акъатнава, кусардиз акъатнава газетар, чапди инал алазва, я хьи лазим хьайитӀа оператор чӀугвада. Ахпа ахьтин чун са юкъузди меслят хьана ки, и чи яратмишунрин кӀвале, Лезги Нямет, Фетуллагь Регьимханов, зун, мадни гьим, гьа, садни зи манияр кхьенва, ам ва оператор чаз. Ислам муаллим лугьудайди бир нумрада кӀвалахзава. Гьадан сад лагьай нумрада мектебда кӀвалахзава. Сад лагьай нумрада кӀвалахзава. Ахпа зи музыкаярни, манияр лугьузвай абур, Эльзад лугьузвай тир манияр. Адан лентаяр амазма жи. КцӀарин ама Радушанди ана абур ава. Гьадал лагьана, операторди чӀугуна лентиниз, гьа операторни галазди чун жи машинда кьана фейиди Махачкъаладиз. Махачкъаладиз чун Асеф муаллимдин кӀвале хьана, ахпа ахьтин радиокомитетда хьана ва ана са передачани гана, ки Азербайжандай атанвай мугьманар лагьана, гьаналди зи кьве мани ада кьабулна, Асеф муаллимди, ахпа ахьтин мисибур адаз гана, нешриятдиз гун патал, Сейфуллагь Керимов. Сейфуллагь Керимов, Яратмишунрин кӀвалин анизди, ана композиторрин секретарь, композиторрин ада, композиторрин иттифакь ма, союздин. Амма Сейфуллагь Керимов тир, ам пара зурба, ам я, специалист тир а сагьада, гьада рей гана. Са манидилай гъейри ам абур вири кьабулна. Ва абур ктаб формада чап хьана, гана нешриятдиз, гьадан нумунени сад инал алазва, ина гъанва абурукай. Не сад ин. Гьавурда гьатна. Абур идалай вилик хьана кӀвалах. Заз вуч лугьуз кӀанзава? Заз лугьуз кӀанзава, къенин юкъуз чӀехи гьуьжетар авазва ки, жи манияр вири кӀевиз манияр хьана кӀанзава. ТахьайтӀа юкьван маниярни, яваш маниярни авани чаз. ТахьайтӀа ихьтин са гьуьжетар авазва. Гьакӏ заз цу фикир чириз кӀанда. Са шей, пара хъсан фикир ава. Чуьнки а шей пара инже шейэрикай сад я, ва композиторриз къвезвай итимдизди сад лагьай гьам чир хьана кӀанзава. Вуч ава? Адаз чна лугьузва ки, азербайжанлийри милли колорит лугьузва. Миллетдин колорит. И колорит гьихьтин шей? Месела, чун ини мани я, бакъана, им икӀ, яни маса формада инсан ам жезва, рагьат жезва. Ам са формада гила, маса форма шини. Эйни лад я, эйни шаг я, эйни скорость я, им чизва. Ахпа нахди, жи гила антӀаралай кӀвалахат ибарат я хьи, я гила гьим-гьимла чкадал къарагъна, са уьфтяни къалур хьайитӀа, гьаппатам, таппатам яна, я такт хвена, всё, музыка хьана физва ман. Я гила эвел худсоветар авай тир, яни чна адаз бедии совет лугьудай, ана худсовет лугьудай, ибур кьабулзавай тир. Я гила худсоветар затӀ амач, вири чкайра ахъа хьана информация таз ютубра. Сабаб заз вуч я хабар гъиз, заз лугьуз хьи, заз ихьтин са шей ван хьайиди хьи, манияр авайди я кӀвачериз кхьенва, кӀвачерив къугъваз гузва. Манияр авайди лугьуз кьилиз кхьенва. Кьилив къугъваз гузва, кьилив. Кьве жуьре манияр авайди. Эгер жи манияр и кӀвачеринбур яни, кьилинбур яни? Ва эгер, месела, чна гьамиша хъсандилай башламишна, эксик шей лугьун лазим я. Демели, и мани кьилелай кӀвачел вириниз кхьизвай шей. Вириниз кхьизвай. РикӀизни, ви венцизни, ви гьар эзеледиз, гьарден-бирден ихьтин бубайри са ихьтин гаф лугьуди, гьей, зи чӀарар риб-риб хьана, лагьана. Адак и гафун кӀаникди буьтуьн беденди гьал къалурзавазди. Бес чна пара чӀавуз аквазва хьи, сад гьим ятӀа, вичи вич интигьарзава, интигьар вуч лугьудайди тирдаз хьи. Вичи вич рекьизва. Вичи вич рекьизва. Са гьинал ятӀа вуч ятӀа жезва. Им еке, анжах музыкадалди инсан хесте инсанривай сагъар жезва. Вичиз чаз гьеле илимдивай акъудиз тахьанва, гьакьван параметрар, акьван проблемаяр ава хьи, яни а чӀулав точкаяр чакай къейд хьанач ама. Я гила чна вучзава? Чна гьар са чиниз кхьизва лагьайвал, кьилиз, кӀвачиз. Я гила ваз эгер пул и кӀвачинди гузватӀа, кӀвачинди кхьизва на. Кьилинди гузватӀа, кьилинди гузва. Ва гьахьтинбур ава ман, алверишар ава ман. И пулунихъ кхьин тийизвайбуру, рикӀивай кхьизвайбур авазва. Я, гьана гьиндан марагъ ава абуру. Анжах ахьтинди ава хьи, чна лагьайла галарет, чна, месела, чун и Фетулла Регьимханова а манияр кӀватӀнавачни? Ам чи къизил фонд я. Чуьнки гьам и нотаралди. Месела, чун ихьтин са шей ава хьи, композиторар хъсан чир жеда биризди. Месела, чун азербайжан чӀалал квинта туллама авач. Яни тоникадилай вад лагьай гафунал фидай авачни нот. Им авач. Им лагьанмазни азербайжан музыкадиз яди. Анжах гьа тон жи лезги чӀалал ава. Лезги музыкада ава. Лезги музыкада ава хьи, ла, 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 ла. И рекьера квинтадиз хидарзава. Фикир гузва ваз? Ахпа нахди, музыкаяр ахьтинбур арадал акъатзава хьи, вири са-садан копия. Ацукьна, куьгьне девирда ам ийидай тир, ахъайна, Ирандин музыкаяр ахъайна, гьадаз ухшар шейэр дуьзардай тир. А чӀавуз а сергьятар аган лугьуз, часпарар жи. ГьакӀ хьайила парабуру кьатӀудачир. Я физвач, хквезвайди авач, я а патавай дуьзвач хьи, вуна зи музыка вичиз чӀугуна ма. Я гилан гьахьтин вариант хьуй. За лагьайла Фетулла муаллимдизди, я Фетулла муаллим, за. Ина лагьана за, кьуьзуьвилик жаванвални хьаначиртӀа, вуч хъсан тир лугьузва ман, ихьтин вуч ятӀа, жаванвилик кьуьзуьвални галачиртӀа, вуч хъсан тир. И мани лагьана за, من سحر هر یوخودان سنینله اویانیرام. Арпи лагьана за, суьретдин миларни хьи лагьана за авайвал лагьана. Им кьве мани туш, ви мани лагьана за, Къулу Аскерова мани галаз. Ада лагьана хьи, бес лагьана тамаша кӀан лагьана, ада мани фад акъатнава, зиди фад акъатнава. Демели фад нида акъатнаватӀа, гьада гьадакай чӀугуна. Яни чи ана хьи суьгьбет, Асеф муаллим патав хьи суьгьбет я. Ихьтин за ада, гьатта за са зарафатар авуна хьи Асеф муаллимди. Я ада лагьана, вуна чакай материал кхьизвани лагьана, за и музыка гьа чӀавузди са-сад нотунал кхьиз, анализ авун, ухшарбур гьибур я, ида гьим гъанватӀа, за гьа чӀавуз ихьтин шейинал машгъул тир ман за. Ахпа и илимдизди алатай кьулухъди а музыка амукь хьана. Гила цицикади, гила кьуьзуь крарни гила. Музыкадал машгъул хьанайтӀа. Хьанач. Асанбала муаллим, за са шейни хабар кьаз кӀанзава, цава и 60 лагьай йисара Хрущёв атайбур са тӀимил кьван чимивал гъана совет уьлкведиз. Гьа береда чаз чизвайвал, КцӀара Забит Ризванов кьиле аваз РикӀин гафтар алаз кӀватӀалар хьана. Гьа береда гьабуру халкьдин театрни авуна, гьа береда халкьдин туькӀуьррин кӀвални авуна. Чун гьана хьанвай чӀал заз чизва. ГьакӀ хьайила, заз цава хабар кьаз кӀанзава, гьабурун кӀвалах гьикӀ физвайди, абуру гьикӀ кӀвалахзавайди, абуру жи халкьдиз гьа 60 лагьай йисари вуч гана? Гьадакай заз цава кьаз кӀанзава. Амма садгани ам жезвай туш, инкар жезвай туш. Инкар жезвай туш. Вичиз ма. За гила фикирзава, зи рикӀел алама, зун илимда тунизди себеб а Забит муаллим хьайиди. Забит муаллим са къуз заз са 15 кагъаз гана. Зун а чӀавузди и Шамсаддин Салиев галаз назирликда лагьанвай хьи, лезги чӀалан дерслик, дарслух кхьена кӀанда. Шамсаддин Салиев, квез лугьун за, профессор Агьмедуллагь Гуьлмегьамедов галаз лезги чӀалан тарсун ктаб кхьенвай автор я. Заз чидач, автор я. Хьанвайди. Гьахьтин кьведа санал са ктаб кхьенвайди, кьве завахьтин кьвед лагьай синифдин лезги чӀалан ктаб я. Совет чӀавуз кхьенвайди. Заз чи рахадач зун. Заз чизвайди ам я хьи, ча адан мектеблер шуьбе лугьудай тир а чӀавузди. Гьар а кьилин хи адан тӀвар рикӀел масема. Гьада тапшурмишна хьи, и лезги чӀал кхьихь. Зун къвена хьи, жи лезги алимрикай вуж ава? Зун а чӀавуз алим тушир. Зун методист муаллим тир. Яни и сагьеда назир тамашна. Ахпа гьамни кьуна, гьада галаз чна ибур гьазурна, исятда, а къенин заз квез къалурзавай шей авай, гьа программа чна кьуна, гьада кьуна исятда. Шамсаддин Салиеван кьуна исятда. Ну, им игириз чуьхуьз лазим хьайитӀа, чун ам имам. Гьа, не, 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 ку ина лезги программин бир яда ишди. Аку ина Загьид Каралован тестикьнава, ракъанава назирликдиз. Идан кьулухъни раяр гала, райинални инал Ягья Керимов ала. Садни Шамсаддин Салиев, им программа фикир гузвани ваз? Им шумуд лагьай сад я? Има исятда ваз лугьун, 83. Им 60 лагьай сари таъсирдилай чӀугуна хьанвай шей. Сора хьанвайди я, им и чӀавуз. Ксар рано ина Шамсаддин Салиев, и раяр чпел кхьенвач, чпин къул галер, ада. Им имен, вуку, гьа арада вичин рай кӀанва, кьулухъди, къул чӀугунва. Гьара, не, им вуч ятӀа лади? Им Ягья Керимован рай. Фикир гузвани квез? Им гьадан рай. Ахпа ахьтинди има рай ку, и рай нинди я? Аку, Шамсаддин Салиев. Иман институтдин гьина гайида, и къул печать нинди я ку, учёный секретарь, вучиз. Им гьада филология илимлерин доктору Шамсаддин Салиев. Иди галаз зи машинда авай чун, хуьрера чун ана къведи, лезги чӀалан гафар жагъурун патал. Лезги дилин программа. Чна лагьана хьи, чун и илимдиз атунин себеб Забит муаллим. Забит муаллим хьана. Забит муаллим за чарар гана, чарар къене кхьенва хьи, гилан зи рикӀелла, вилик иди хквез чарар зи. Ана гафар кхьенва. Месела, чун гадаяр лугьузва, гадар лугьузва ана лакӀарри. ЛакӀар гадар лугьузва. Гьада гьабур кхьенва, гафар кӀватӀна, а инсан залузи кидиз вахт гьина хьана кьван. Са гьашим чарар тир, са 15-20 кьван чар тир, а чӀавуз гъилерал кхьизвай тир, ма чна ихьтин ийизвай тир. Гьа, гьана зун а рекье гьатайла гьа лезги ана шиирар кхьин, ада музыкайриз мичӀи патал зун ракъайди гьаниз хьи, бес вач фулан чпи за кӀел хъийидайлани, ана курсар, ана, бес, композиторрин курсар кӀел хъийидайлахъди, гьа, гьабуру къуват хьайиди. За гьакӀ лугьузвачни бес, зи салалди исятда Забит муаллимди, жи аялри дидедиз галай жигьизди, амана гьада аман чӀугваз чам хьида. Гуьзгуьни амара. Ихьтин зенг ада сят авай. Куку пакъатдади. Куку пакъатдади. Гьа, гьа, гьам гала. Механик пахшнавай чаз. Механик пахшнавайди я, адаз гила, жигьиз тир ма, ада юлдаш ибур, гьа патахъ санал кӀвалахзавай тир ибур. ГьакӀ, гьакӀ, чӀехи кӀвалах. Зун гьа кӀватӀалда авай тир, за гаф, механикда авай. Зун гьа кӀватӀалда авай тир, кӀватӀалда за эвел шиирар, зун эвел, са шиирар кхьена, эвел гер саби чилер, ада, эдеби межлис лугьузвай тир ана. И Фикрет Къужаяр, миси бур авай чка авачни, Фикрет Садыгъар. Гьабур авай чка, за кьуд йисуз гьана кӀелна эхир. Гьа чӀавуз гьана чна кхьейди, ана зун ансамблда регьбер тир, миси бир шиир ма, пай ма. Гьана къанни хтайла кьулухъди зун рикӀин гафуна хьайиди. Гьатта зун гьадан геж хьайила ахьтин, Лезги Няметди зи муаллим хьайиди Урва. Урвалда, Урвалда. Гьана муаллим хьайида, заз гьаразатни гайиди хьи, геж вичиз жезва лагьана. Чун гила а чӀавуз ам тир ма. Гьана чун гьана хьайида, а чӀавуз за, уже и жуван манийризди гафар хкязавайла шиирар акъатзавай хьи. Хъсан тир метӀ гьам дуьзарун патал зун гьа месэлайрихъ машгъул тир ма. Ну, гьа береда гьана и кӀватӀалрин кьиле авайбурукай, Забит Ризванов тир, Лезги Няметди, Ядулла Шейдаев тир. Ядулла Шейдаев цуь хуьруьнвини хьанвайди. Хуьруьнвини зи муаллимни хьанвайди я. Гьадакай са тӀимил кьван чаз ихтилат акун, гьадакай ихтилат. Ядулла муаллимди, пуд патахъай заз ам я, сад лагьайди хуьруьнви хьиз, кьвед лагьайди муаллим хьиз, пуд лагьайдини, радиоредакцияда кӀвалахзавай тир, радиоредакциядин, кхьидай, чӀирдай кагъазар авачни абурун, ам, редактор тир, зи юлдашдини гьана кӀвалахзава. ГьакӀ зун фад-фад физ хквез гьадан патав инсанар алакъа авай чазди. А зи тар явунин себеб, Ядуллагь муаллимди яру ремень авай са лацу перем авай тир. Гьам зи вилик иликзавай тир, галамукай. Ядуллагь муаллимди хъсан тар ягъазвай тир. Па, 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 алам тир. Ада ансамблар тухузвай тир. Гила чун гьана хьана ма, яшлу хьана, мицид хьана ма, адаз ватна. Ада Кфилдин га, абур, азим ктабар авай тир адаз. Ирид ктабдин муаллиф ама. За гьамиша лугьузвайди я, къисмет хьана ишин. Ахпа ахьтин, Лезги Нямета, Забит муаллимди лап пара чӀехи хидметнавай ада. За Забит муаллимди гьина кӀелна сузуди регъуь хьайиди. Гьи сагьдик адан чида ма адаз. КӀанда филология вегьена ма гьана, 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 шкафар дагвал я, дугъридан, чна институтда кӀелай тир, бес икӀ тушир хьи, бес ина икӀ хьана хьи. Ахпа яб акалайтӀа, икӀ дуьз лугьузва хьи. Фикир гузвани? Гьакьван ихьтин са фитри истидад тир, ма лагьайвал, вуч ятӀани. Авуна кӀвалахарни пара я касди. Пара дегьшет. ТахьайтӀа, и къван хьиз акъваздай тир. А мицибур вичин нувар галаз тухванвайди я. Четинвилер хьанвайди я, чан кӀан хьанвайди я. Чна адазди пиши пикренда лугьудай тир чна. Пара кӀанвиляй. Завай хьтин Байрам муаллим лагьанвайди я, завай хьтин. Гьада гаф тир, Байрам муаллим гаф. Байрам муаллимди зи вуч кӀан ам дачузди, гьада путук ракъай тир зун вири. Сад лагьай сеферда. Гьасан муаллим, куьне исятда Азербайжандин педагогик университетдин Къуба филиалдани тарсар гузва студентриз. ГьакӀни и ПетӀиш хуьре юкьван мектебдани тарсар гузва. И юкьван мектебрини и студентрин тарсар гуни абуру квез и четинвал жезвач хьи, ина юкьван мектебдани студентриз. ИкӀ чна за и аялрин мектебдиз къвезвай группайри ава. Гьанлай башламишна, и жи муаллимризди тарсар ахкъудай курсар авачни чӀехи институтрин. Гьаниз кьван тарс хьанвай тир. Ва исятдани зи гъиле аялни ава виликди. За лугьузвай гаф за цаварай лугьузвач. За лугьузвайди за анал гана, за жаваб къахчуна, им гьикӀ ятӀа, илми тазвайди я кьван. Заз дигь ятӀани гьарай алахъди, заз гьарайна за киши куткуриз жедач дуьнья. ГьикӀ лагьайтӀа, ам за университетда за студентриз гана, студентри ваъ лугьузвайди ма, студентри гьа лугьуз акъвазнавач хьи. Студентрикай хъсан савадлубур авуна. Гьатта ам вегьена лугьузва хьи, бес вичиз Самедагъуни икӀ тур тир, месела. Адани вичиз тур тир. Фикир гузвани, на абуруз вирида за анализ гана кӀанзава. Ва гьа чӀавуз абуруз на лугьузва хьи, а аялдиз куь муаллимар жервани. ИкӀ дерс гана кӀанзава. Жува финин дерс гузва хьи ана. Са ни ятӀани вуна туш, тӀа цӀипуд алач. Жи ана, жи лаборатория лагьай чӀал дерс. Чуьнки за а орта мектебда дерс тухун тавурла, за гьа, урусри лагьайвал, гьавадин суьгьбетар. ГьакӀ хьайила за гьанан тухуз, инан тухуз ва ранг хъсан жезва. Жуваз отдых жезва гьама. Ял ягъун жезва. Гьасан муаллим, лап хъсан. Гила за вуч тир лугьузвайди. Исятда и жи чӀал михьи авун патакай, патан гафарикай михьи авун патакай, ихьтин пара еке дискуссияр физва. Садбур лугьузва хьи, чӀал авайвал амукьна кӀанзава лугьузва, исятда авайвал. Са бязибур лугьузва хьи, диалектдай цӀийи гафар гъана кӀанзава лугьузва. Садбур лугьузва хьи, чӀала дегишвилер тухвана кӀанзава лугьузва. Квез гьикӀ аквазва жи чӀалан къенин гьалар? ГьикӀ хьайитӀа хъсан я, дегишвал тухвайтӀа хъсан я, авайвал амукьайтӀа хъсан я? Абур гила икӀ я ма. Гьар са шей, гьи инсан кӀантӀани хьуй, аял чӀехи хьайила хьи, им пекер дар жезвай шей. Къазун пад жезвай дегишар тавуртӀа, цӀийиди алукӀна кӀанзавайди я. Анжах инсан вич амукьзавайди къене. Гьа гъвечӀи чӀехи жезвай. ЧӀални кадрин, кьабулун, дегишарун меци, има зал авал аслу, тӀимил аслу шей я. Им гьикӀ хьайитӀани, чун дуьньядиз атанайтӀани, атаначиртӀани, им лезги чӀал физвай тир. Вахна, анжах чна и лезги чӀал хвена кӀанзава. Чаз ганвай мал аббар дерла. Им хуьн патал шартӀар ава. Сад лагьай шартӀ ам я хьи, и чӀалалди рахазвай инсанар хьана кӀанзава. Раханар, инсанар хьун патал, вуна и чӀал гьабурун кьве шейиниз дуьзарна кӀанзава. Сад лагьайди, и вуна лугьузвай фикир, идакай и чӀалал лугьуз жезва хъсан. И чӀал гьадаз дуьз къведай хьана кӀанзава, им сад. Кьвед лагьайдини, и чӀалал игьтияж хьана кӀанзава са низ ятӀа. Гьукуматди, месела, чун Азербайжан чӀал тазватӀа, кхьин орфографик режим ава. И режимда кхьидана, идал имтигьан гудана, идал газет акъатда, идал. Ва вири мажбур хьана гьа рекьиз фена сад жезва. Анжах и чара гьукумат авачир инсанризди, только са чка ава. Гьамани аялри кӀелиз башламишзавай чка ава, тарсар герар. Гьана вуч дегишарайтӀа, гьам гьана винел фирвал. Редакциядиз фидайла, гележегда лап гьана ЧӀехи ада кӀвалахзаватӀани, и редакцияда, ада муьтӀуьгъ гъавурда чирнавай илми къайда авачни, ада гьам ийизвайди. ГьакӀ ина башламишна кӀанзава. Ва жи кӀвалах чӀехи ибарат я. Ибурузди и тарслухар гьазурун патал, и тарслухар гьазурдай паза кӀанда. Яни за и гаф кутазватӀа, чаз гафарганар хьана кӀанда, чаз филологияда тестикьнавай, алимри фикирнавай гафар хьана кӀанда. И гафар гьи гаф хьана кӀандатӀа, уже им чна са алгоритмдал гьялзавай шей я. А Гьасан-Булад лагьана икӀ, Мегьамед лагьана акӀ ва акӀ жедай туш. ГьакӀ хьайила за жи докладрин къене кьве-пуд гафар адан алгоритм тунва. Ва сесеран чна гьам музакира. Исмаил муаллим, совет гьукумат чкӀана 30 йис жезва къе-пака. Жи и эхиримжи акъатнавай орфографиядин гафарган совет гьукумат чӀавуз акъатнавайди. И 30 йис пара чӀал тушни и гафаргандиз, гафар кухтун хъувуна кӀанзава, куьгьне хьанвайбур хкуд хъувуна кӀанзава. Дуьз, дуьз. И кӀвалах ни авуна кӀанзава, ни авуна кӀанзава? Им пара хъсан гаф я. Им как раз жи тӀал алай чка я, зун лагьай жуьмле. Значит, исятда Назирлер кабинетди жуьмле чи къайда авай шей я хьи, гьар вад йисалай са сеферда Назирлер кабинетди комиссиядал, чӀалан комиссиядалди гьа гафарган хкана виликди, гьада хкудда, хкудна, тада, тана, цӀийи гафар къвезва, гьабур кухтун хъувуна, гьада кьиле кӀун палазавайди. Ва има орфографик режимдизди асас я. Институтдани, гьакӀ чкадани, рахадани, яда вири дуьз вичиз рахазвач лугьузва, адан диалектар рахаз гузвай туш, инсанар саз-базди. Жи дидед чӀалан гьуьрмет я ман чна. Им хьана кӀанзавайди. Им чаз къенин юкъуз хьун патал чаз потенциал лазим я. Потенциал вуч я? Потенциал вун, зун, рахазвай мисалда са жуьре кьил акъатдайбур. Гьар гьалда икӀ я ман, чубандиз вичин чумахъ кӀвалах хъсан чиз жезвайди. СтӀал Сулеймана са шиир ава, чубандиз чумахъ, не билейм, вуч, вуч ятӀа, хупӀ ярашугъулда. Гьада авуна кӀанзава. Чун тахьайтӀа специалист тушиз, гьакӀ жи мягьледа икӀ рахазвайди, куьтягь хьана фенди дегишармир лугьун дуьзгуьн туш. Жи исятда гафарганрин севия ам я хьи, гьи чӀавуз ятӀани, жи алимри сягьв авунани, тахьайтӀа чизвачирни ам чаз чидач. Факт, что са шей ама хьи, ибур кьуна гуьней диалект, пуд диалектдикай, гуьней диалект кьуна гьана вуч аватӀа кем тавуна рахазвай чӀал. Ина са диалектни назарда кьунач. Ина заз алцумрин гаф аваз вуна ана алдатмиш авунзава. Ахир алдатмиш авуна маса чӀаланкай къачунвай чӀал чуьнуьхнавай гаф я ман. Им лагьайла хьи, ана гьи ятӀани къувеяр жезва, чна сетериз тамашзава. Бес акӀ жедай туш, икӀ жедай туш. Ана акӀ туш. ГьакӀ хьайила хьи, чна аналди сетерал маса юлдашриз виридаз лагьанва хьи, жи исятда гам чуьк ибарат я. Жи гъиле маса ресурсар авач. Жи гъиле исятда авай ресурс, чна вучик гьазурна кӀанзава, ахпа гьукуматдин вилик туна кӀанзава чна. Исятда гьазур тушир шей вуч я? Чаз гьа гафарганри ам гьазур туш. Гьукуматдин вилик туна кӀанзава. Гьи гьукуматдин вилик туна кӀанзава? Жи гьукуматди. Ина ва жи гьукуматди. Жи гьукуматди чна Азербайжан гьукуматдин вилик туна кӀанзава. Анинди, им общий кьабулдай. Анинди гьи гьукуматдин международный комиссия авайди ман. Абур чпи комиссия яратмишзавайди хьи, исятда, месела, чун ООН-диз вичин комиссияр ава. Им кьвед хьи, исятда икӀ я ман, мукъавилеяр кьве жуьре, договорар. Сад биребир я. За ваз галаз, идаз галаз, адаз галаз кутунзава. Исятда чун, месела, чун Авропа иттифакьда умуми гьахьзавач, вири ава ина, зун гьахьда. Им туш исятда. Лугьузва хьи, чун гьахьзавач. За и къеневай инсанар кьилди-кьилди за даими. Им кьве жуьре мукъавиле. Са чаз а комиссия яратмишзава, гьа мукъавиле ава. Яни бейналхалкь чазди конвенцияр вуч лугьузватӀа, чна авуна кӀанзава. Кьвед лагьайди чаз ава хьи, им гьана комиссия. Кьвед лагьайди чаз ава хьи, чна демократик рекьел, рекьяй чна чаз хтайда. Кер гьукумат тешкилат лугьузва чна. Гьукуматдин тушир тешкилатар ва им формада чаз виридаз ихтияр ава, конституцион гьукум я, вуна яратмишна кӀанзава, о жумладан ам жи ава. Гьасан муаллим, бес и чӀалал машгъул тир комиссия чаз жи республикада, Азербайжан республикада къене авач хьи ахьтин комиссия? Авач, им ни яратмишна кӀанзава? Ни авуна кӀанзава? Вуна гьама и чиле, идаз машгъул инсанар ава, бес исятда петицияр акъудзава, мисибур акъудзава, чеб акъудзава. Амма акӀ лагьай чӀал я хьи, эслинда икӀ хьана кӀанзавайди. Вуна хкянавай депутатди, и ви халкьдин гьина, гьи районда хкянаватӀа, чпин куь арзуяр, куь тӀалабар вуч ятӀа, куьне им лагьана кӀанзавайди гьадаз, гьада им ани, ада кутуна, гуьнделикда ма, порядок дня. Гьада кутуна, и месэла музакира авуна кӀанзавайди. Музакира авур, къарар кьабулзавайди. Къарар кьабулна, ахпа гузвайди я президентдиз кьул чӀугваз, президентдин вичин, ада, Назирлер кабинетдин, гьабуруз тапшуругъ гузвайди кьин ая. Адан эвел назир, лугьузвайди комиссия умуми жезвайди, са назирдиз жезвайди туш. И кӀвалах я. Гила чаз вуч авач. Сад лагьай чаз ина жи депутатар фаал туш. Яни чаз акьван проблемаяр ава. Чун къенин юкъуз кьвед лагьай рекье къвезва. Вуч я кьвед лагьай рехъ? Кьвед лагьай рехъ ам я хьи, чун, чаз гьукъ ганва хьи, ассоциация авай чаз, конституционный гьукъ. Чун мухтелиф ассоциация, жуьреба-жуьребур чна яратмишна. Чаз кӀанзава итимар даватна. Я сечкидал ийидани, я пулунал ийидани, хагьишдални вуч ятӀа ма, чна формироватьна, идазди и кӀвалах туна кӀанзава. Гьадани, месела, сетта гьам кхьенва хьи, гьисятда жемятри спонтан ина-ана рахазва. Чна ибур кӀватӀна, гьа комиссиядал туна, чна ахпа гьукуматдиз гана кӀанзава заказ. Фулан комиссияди им авуна. Ва гьукумат тийидай чӀавуз, гьа чӀавуз куьне меслят мемейна кӀанзава. Яхши, чухлугъ кьабулна са шей ятӀа, комиссияди икӀ хкянавайди ва вичизни кьабулзавач. Самбал муаллим, мад са проблема ава чаз. Тарсар гуз 20 йисалай виниз я мектебра. Анжах муаллимар гьазурда я техникум, я институтдин филиал авач, я факультет авач, са шей авач. Бес и тарсарин кейфият гьикӀ жезва? Гила истемар гьам баламаш, конечно. Гьар гьалда икӀ, шей акъудзаватӀа, ана шей истифада ийизвайди вуж ятӀа, гьам хьун лазим я. Инсан шей акъудна ава, месела, ктаб. Месела, къанши мектеб. Эгер и мектебди кӀвалахзавай туштӀа, мектеб чаз лазим я. ГьакӀ хьайила хьи, чна и месэла кьвед лагьай кам я. Чна и араба балкӀандин вилик кутун тийин, и араба балкӀандин кьулухъ кутун я ма чна. Фин патал. ГьакӀ хьайила эвел чна гьисятда ийизвай кӀвалах, и чуьнени и кьил кутунвай, и сетда физвай кӀвалахар пара важиб кӀвалах я, лазим кӀвалах я, ва сад лагьай нумра я чаз. Жи пуд йисуз онагри жи тарсар гана ракъвазнавайди хьи, куьне и кӀвалах вахтунда авуначир. Къенин юкъуз куьне авунвай тиртӀа, зи гъиле словарь жеда, ва за автордиз лугьуда хьи, са эксперт хьиз: Чан автор, им, им я, вуна и гаф кхьена кӀанзава хьи. На маса тушиз кхьизва. Къенин юкъуз заз авторди лугьузва хьи, вичиз кӀел гьана. Месела, а словарда кхьенвалда, и гафар гана кхьенвалда, са жен вучин, са единый гьам хьана кӀанзава чазди, гьукумат тестикьнава. Ибур вири гадарна къерехдик, ибур артух туш, аваз хьуй. Анжах чаз орфографический словарь лазим я. Яни орфографический словарь лазим я. А кьвед лагьай месэла гьам я хьи, им хьайила кьулухъ тестикьар акъатнава, дерс физва. Гила чаз муаллимар лазим я. Чна и кӀвалах кьве жуьре тухузва, зи кӀвалах чӀук ибарат я. Сад за и лезги чӀал гун тийизвай чкаяр ава, контингент ава, анжах лезги чӀал гузвач. За и вилик ганвай анизди, министерстводиз ганвай ама проект. Ам жи кьабул хьана са пай, экспертиза фенва. Гьана гьа месэла тунва хьи, эгер чна кьабулзаватӀа хьи Ушинский лагьайвал, са чӀал чириз кӀанзаватӀа квезди, девлет чӀал, азербайжан чӀал, рус чӀал, гьим хъсан чириз кӀанзаватӀа, адаз эвел вичин дидед чӀал хъсан чирна кӀанзава. Куьн и историяда, тарихда атанвай и концепция куьне кьабулзавачтӀа, вун са галаз алим хьиз, савадлу мисал хьун лазим туш. Им ава. ГьакӀ хьайила хьи, хагьиш я хьи чаз фулан чкайрани и амай дегиш я. Лезги чӀал хьуй, ва и лезги чӀалани кутурла хьи сад лагьай пад. Кьвед лагьай пад, я стха, бес и лезги чӀал кутур, лезги чӀал дерс гана кӀанзавач зани ятӀа. Уже гьа чӀавузди, са гьи чӀавуз ятӀа чаз курсар атанвай тир. Ани филиал тир. Гила филиал ва зун ректордиз галаз раханва, жи ада галаз, Къуба филиалдихъ галаз. Чуьнки лезгияр парабур и патал хьуниз гуьре, мукьвал хьуниз гуьре, белки ахъайзавай чна, са вацран, кьве вацран, вуч ятӀа факультет, вуч ахъайзаватӀа чна курс, ахъайзаватӀа бизима, муаллимдиз гахкузвай курс я ма, цӀийиз кӀел муаллимвал кӀелзавач, чун кӀел хьайила хьи, адаз контингент авач ма. Чаз исятда 64 мектебда лезги чӀал физва. Ибурун къене Махачкъалани ава. Таза ана зенг цани хьи, ГьикӀ Махачкъала я, Асанбал муаллим? Махачкъала, бахшимсу. Хачмаз. Хачмаз, Хачмазин хуьрер ава гьана. Ава, авачирбурни. Месела, чун чи Къубада, ина фена зун уьч куьнди мичида жи муаллимри кӀвалахзава, бес ана жин ана лезги чӀалал дерс гузвай туш. Яда гьикӀ, гьа? И Къебеле, Исмаил районар назарда кьунва, кьуначни? Гила за суалар кхьиз, за жаваб гана, кьуна кӀанзавайди ма вуч чӀал хьи? Кьуна кӀанзава. За чӀалар гьана физ тир тарсар, заз ван хьуниз гуьре исятда физмач лугьузва. Гьа, гила чна гьана кьуна кӀанзава. Чна гьа месэла чирна кӀанзава хьи, чун са шей информация авачир тӀимил аваз, решение гьялиз жедай шей туш месэла. Гьа чна чирна кӀанзава хьи, чаз 50 процентдилай пара авай контингентар гьина ава лезги чӀалан. А мектебра дерс физвани, фин тийизватӀани я, физ гун тийизватӀани. Чун и лезги чӀалан тарсар акъудзавай комиссиядин эксперт хьиз, и шейэр, и информация, абур цуьвлик гъана эцигна кӀанзава чун гьи районда, гьи мектебра, гьинра тарсар физва лагьана. Ва, ва, ам икӀ я. Ва ам ина функцияда авач. Зи вилик ктаб къвезвайди я. Заз лугьузва хьи, им ктаб тасдикь жеда куь, яни тарсар гъана жеда. Ида къене тамаш кӀан, им са жедани, жедачни. Зун ана тамашзава хьи, зун гьамни педагог я, педагогика уьзуьре фелсефе доктор я ман зун. Ахпа тамашзава за, им гуж жедач, ида чилни чир тунва, Азербайжанди чир чу я, ида тарсуна чир чир. За адаз лугьуз хьи, им интерференция жезвайди я. Идал и рекьяй фидач. Им галазар къван кьулухъ. Анжах и шумуда дерс гузва, гьина гузва, гузвач, ам же зи сенятдилай кенар я. Ам гила чна меслят хьиз гуз жеди хьи, бес ибур чна тарсар генар акъуднава, им гузвай мутехассисар авач чаз. Бес хагьиш я чна са ихьтин курс яратмишин. Гьа курсун патал за кхьенва. Исятда чи ада проект къене гьам ава. А курсар гьи дерсер гана кӀанзаватӀа. ГьикӀ жедатӀа гьам ава. Кьуд шей авайди я. Гьа и педагогический университетдин Къуба филиалда са факультет лезги чӀалан ахъайватӀа, ва факультет ахъайиз жеди, анжах факультет чвез ахъайзавайди я. Генплан къене физвайди я ман. Ина шумуд чкада дерс гузва. Гьам лазим я. Яни къе вири лезги чӀалан кӀвалахзава. Ана къене Петушкуьрин мектеб къене кьве лезги чӀал ава. Гьарадик садак 7 сят ква, садак 4 сят ква. Кьве лезги чӀалан муаллим ава Петушкуьре. Кьве лезги чӀалан муаллим ава. Ва хьана, и гила ина хьана тахьуна, им гьинда кӀвалахна кӀанзаватӀа? Амма хьана кӀанзава. Эвел чна кӀвалахзавай чкайра хьана кӀанзава. Ахпа чна тахьана. Эс диган параллель хьана кӀанзава. Гьасан муаллим, бес ахьтин мектебар авазва хьи, гьа Хачмазани, гьа КцӀарвичани, абуруз лезги чӀалан муаллимар авач, а тарсар гузва математика муаллимди, физкультура муаллимди. Абуру гузва тарсар кайфиятни агъуз жезва. Ва гила ам дуьз. Им вири шейэр гьахьтинди я. Месела, чун риязият муаллим авач, физика муаллимди лугьузвайди хьи, риязиятни чи къведалди. Анжах ада кхьена кӀанзава хьи, анизди, назирликдизди план. Чаз кьве риязият муаллимдилай са лезгиди лазим я. Им ина хьана кӀанзава, идан виликни ина хьана кӀанзава контингент. Ош сад форма авайди я, а форма гила лагьана кӀанзава хьи, и контингент икьван лезги ава, гьазурлугъдиз къвезва. Им фурмат. Лезги чӀалан муаллимар гьазурдай чка авач хьи. Чка авач. Муаллимар чибни авач. Муаллимар гьазурдай техникум авайди, Сабиран тӀварунихъ галай, дуьз, дуьз, авайди, гьам амач кӀевланва. Дагъустан девлет университетдин филология факультет авайди Бакуда, гьам кӀев хьанва. Ва ана гизвай шей, вуна лугьузвай шей, им проблем шей туш. Са дагъват хьана, назир печать лагьана, лугьузвайди хьи, сентябрдилай ада Къуба филиалда 30 неферлик курс ахъая. Эвел курсар башламишна, сада факультет ийидай туш. ГьатӀанани Дагъустандани филология и с лезгинским языком. Ва хьана тек лезги чӀал физвай туш. Чун ада базарлух има уьстегелима. ТахьайтӀа лезги чӀал куьтягьна, куьтягьна куьчейра кӀватӀ хьана, я чун иниз гун кӀватӀ, лезги чӀал вич авач. Ва хьана, гьакӀ алахъди има гьукуматдикай къайдада кутаз жезвай шей. Са къакъана. Са къакъана лугьуди хьи, вацран садла кьве вацран курсар ахъая. Ник дерс гватӀа лезги чӀалал. Гьабур атурайниз. Гьа вири риязият муаллим, хтана вичин дипломни гваз, кӀел хъувуна риязият лезги чӀал. Бес чна хъана абур вуч хъана ксари чна? Азербайжан чӀалал тире туна лезги чӀалал кхьенва чна. Ахпа ахьтин, Азербайжан чӀалал тире туна инглис чӀалал кхьенва чна. Фикир гузвани? Ахпа ам кхьенва чна. Амма синиф муаллими инглис чӀалал, синиф муаллими лезги чӀалал. Яни курс галкӀурзава мад, гьа 2 сят гуж жеда. Им ада са шей, им педагогикада гьялзавай кӀвалах я, проблем туш, анжах проблема адак ибарат я хьи, чна гьа контингентар муайян авуна, гьана лезги чӀалалди гун патал, зун хьтин тимди проект юкьвал кьабулна кӀанзава вири. Вахана ваз? Проект кьабулна кӀанзава хьи, Баирушинский дуьз лагьанвайди. И муаллимди, и лезги чӀал хъсан чирайла хьи, ман гетди, сен гетди лугьудач аялди. ТахьайтӀа ви ана вирида гьакӀ лугьузва. Им чӀал чирун туш, иш азербайжан чӀал чизвач, лезги чӀал чиз. Гьасан Абуров муаллим субут лугьуз хьи, флан садиз, флан сувариз, ида икьванда кхьиз ганва, садан пис къимет къачунвач, аьла къачунва, миси азербайжан группадилай кьве къат, кьве къат ва кьве къатни 2,3 ма, кьведни пуд пай ма, 13 пай. Икьван уьстуьн хьанва. Им фаиз туш а, им 230% я. Фикир гузва, гьакӀ хьайила и тежрибе чирун лазим я. Эверун лазим я, Гьасан Абуров муаллим, за кхьенвайдаз, лентини кхьена ганвай за. Хьи, куьн ана тамашдайла, тамаша, за гьикӀ дерс гузва тамашдайла. Гъана атӀа виридалди дерс гузвачни? Гьам гана за икӀ гузва, куьне гьикӀ гайи тир? Тамашзибур вири чир хьана. Гила гьакӀ хьайила, гьа, арабадикди, вуч тир, балкӀан, арабадин вилик кутуна. Гьасан Абуров муаллим, пара кьван сагърай, пара гегьенш, яргъал ихтилат хьана. За вахтунда жи ихтилат идал куьтягь жедач. Са вахт алатайдалай кьулухъ чна конкрет тема кьуна, чахъ галаз конкрет тема кьуна, ихтилатар яргъал тефидайвал, цӀийи кьилел мад хъувуна кӀанда. Аллагьди гьакӀ чна мад хъийида, Гьасан Абуров муаллим, пара кьван сагърай, Аллагь Таала рази хьурай. Чухсагъул. Гьада къе заз са пара ам ийизва хьи, вуна са гьинайтӀа ракъанвай итим туш фулан-фулан лагьана. Вуна энтузиаствилелди фикирнаватӀа хьи, и арада са бушлугъ ава. Инсанриз са вучиз кӀан кӀанзава. Чуьнки инсанриз им ван хьайила, акваз хьи, яда, дугъридан чун инал ала хьи. Гьабурни кӀватӀ жезва, абурун къуваяр чахъ кӀватӀ жезва. Чун фена кӀанзавай рехъ им ятӀа, гьукуматдин рехъ яни, халкьдин рехъ яни, вучиз я умуми рехъ я, виридаз рехъ я, абур кӀватӀ жезва. ТахьайтӀа гьарада вичин руфуни калтугнава. Чухсагъул хьи, ибур куьне, пара кьван сагърай хьи, чуьне атана зи фикир кӀанз нигетӀа. О, вири рази тахьун мумкин я закӀаназ. Амма акьван гьа чӀал туш хьи, илим вични гьахьтинди я. Гьасан Абуров муаллим, за вахтунда чун физвай рехъ жи, чаз гьукуматди, девлетди, жи конституцияди гузвай къанунрин къене жи чӀал вилик тухун патахъай ийизвай кӀвалах я. Гьа чӀал ийизвай кӀвалахни чна жи гьукуматдиз вичиз хьайиди. Вичин девлет чӀал чирун патал, мутахассис хьун патал им икӀ лазим я. Сагърай, Гьасан Абуров муаллим. Аллагь рази хьурай, Аллагьди ракӀиз акван хъийин чун мад сеферда. Играми яб акалзвайбур, чна къенин гунуг идалди акьалтӀарзава. Чна умудзава хьи, чна нубатдин гунугда чи халкьдин вилик галай, чи республикада къене уьмуьрзавай чи халкьдин чӀалан проблемаяр гьялун патакай мад специалистриз эвер гана, абурухъ галаз чна ихтилатар тухуда ва чна и жи гъиле кьунвай кар кьилиз акъудда цуь куьмекдалди. Квелай пара кьван сагърай, Аллагь квез рази хьурай, чун квехъ галаз шад хабаррин суракьдал чара жезва. Сагърай.